Nii tore on näha kõiki teid, kes te olete tulnud täna selle aasta viimasel päeval Karmelisse. Hea on tervitada teid, kes te olete Pildiraadios meiega koos vaatamas seda täna või võib-olla juba täiesti uuel ajajärgul meie eludes, ehk et 2019. aastal. Te, kes te istute, võib-olla te nii hästi ei näe, aga ma ei tea, kuidas teie oma aastat kokku võtate. Mina panin siia, noh, ma ei tea, kas see nüüd päris minu elu kokkuvõte on möödunud aastast, aga mulle tundub, et ma ei ole sugugi erandlik. Üsna palju meie elu lauda täidab erinev hulk uudiseid. Tulevad siis paperkujul või onlineist või on see telefon, mis iga natukse aja tagant võdiseb või märku annab, et kas sa seda veel ei teagi, kas sa seda ei ole kuulnudki, kas sa oled juba selle asja tellinud, siis jah, siin on veel terve hulk asju, millest me pärast korraks vaatame. Aga sõbrad, Jumal ju teab ja tunneb meid. Mulle meeldib, kuidas Taavet vaatab oma elule ja ütleb, et Jumal, sa tead, et ma olen põrm ja mu hing on põrmu küljes kinni. Ja sellepärast ma palun, et elusta minna oma sõna järel. Ja just sellest elukogemusest ütlebki Taavet, Jumal, las sinu kiitus olla alati minu suul. Sest see on see, mis lööb laua puhtaks, kui siin on midagi, mis siin ei peaks olema või vastupidi. Anna tõelise väärtuse sellele, mis äkki jäigi kuskile see täiesti vahele peitu ja sa ütled, ohoo, ma olen selle ära unustanud, aga kui minul on issada kiitu suulil, siis see toob õiged asjad esile ja valed asjad lükkab laualt ära. Nii et ei ole see meie jumalateenistuse kohustuslik kord, vaid normaalne usklik kogunemise algus, et me kõigepealt anname au tema nimele. Ülistame teda ja teeme seda pärast ka veel. Aga tõuseme koos ja lubame temal olla meie lauakese. Saame koos laulda sellest, kuidas Jumala arm on olnud iga päev meie jaoks nii suur. Sinu arm on nii suur iga päev minu jaoks ja ma langen su ees austuses. Sinu arm on nii suur Hallelujah.
sest sa oled Jumal iga päev meie kõrval kõndinud. Sinu aar on nii suur iga päev minu jaoks. Ja ma langen. Ja ma langen su ees. Austuses, sest seda sa oled väärt, isa. Ja sellepärast me laulame sulle halleluja. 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 Kiitus sinule, Jeesus, halleluja. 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 Me austame vaid siit. Halleluja. Kiitus sinule, Jeesus. Me siin au kuningas. Me kiidame sind. Me kiidame sind. Me kiidame sind. Kuningas ja laulame halleluja, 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 kiitus sinu. Jeesus, kiitus sinule. Kiitus sinule, Jeesus. Kiitus sinule, Jeesus. Sa tulid maale, et meil võiks olla elu. Elu sinuga on hea. Sul toome tänu ja ülistuse laulu. Sa oled hea, sa oled hea. Sa tulid maale, et meil võiks olla elu. Elu sinuga on hea. Sul toome tänu ja ülistuse laulu. Sa oled hea, sa oled hea. Püha, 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 halleluja. Universumi kuningas, me isa hea. Püha, püha, halleluja. Su
sulle nii võime laulda me igavesti. Jumal, sa oled ustav iga päev. Iga päev, Jumal, sa oled ustav, saab kogu maailm näha. Su tõotused ei hävine, kes sulle looda, su sõnas kinni hoia, sa peagi näha vastuseid, sa oled püha, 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 halleluja, universumi kuningas, me isa ja püha, püha, halleluja, sulle nii võime laulda me igavesti. Püha, püha, halleluja, universumi kuningas, me isa hea. Püha, püha, halleluja, sulle nii võime laulda me igavesti. Kui sul on mingi krooniline haigus, mille peale sa oled mõelnud, et ma tahaks sest täiesti vabaks jääda, saada. Ma tahaks, et see haigus jääks sellesse aastasse. Ma võin rääkida järgmine aasta, et Jumal tegi mu terveks. Siis see salm on üks väga hea deklaratsioon sellele haigusele, mis su ihus on. Ja ma tean väga hästi, millest ma räägin. Mul oli 3 aastat tugev gluteeni ja laktoosi talumatus. Ja Jumal tegi mu eelmise aasta augustis tegi terveks, täiesti terveks, niimoodi, et ma võin kõike süüa. See oli minu jaoks nii suur leevendus, sest ma käsin 2 korda kuus kiirabis, kui ma kogemata olin midagi söönud. Ja see oli minu jaoks nagu nii suur piil. Ja kui ma olin haiglas ja mind uuriti ja puuriti läbi, siis ma palusin Jumalat, et ta teeks mu terveks, et see haigus nagu läheks ära minu ihust. Ja ma tahtsin, et ma saaksin tulemused, mis ütlevad seda, et mul ei ole neid allergia näite. Ja siis kui arstid vaatasid mu tulemus, siis nad ütlesid, et väga huvitav, et sul vist ei ole neid allergia näite. Et me vaatame, tegime mõlemad testid ära, aga sul ei ole neid allergia näite. Ma olen Jumalale sellest hästi tänulik, sest selle tõttu ma saan süüa kõike, mida Jumal on loonud. Ja see on minu jaoks olnud nii oluline ja ühelgi kroonilised haigused tegelikult, kui sa oled Jumala laps, ei ole sinu ihus kohta ja see on sinu koht öelda seda, et ma ei luba sul teha sissekirjutust oma ellu. Sellele haigusel öelda, et ma ei luba teha sul sissekirjutust, et ma olen Jumala laps ja ma ütlen lahti sellest haigusest, sest Jumalas on vägi, mis on alistanud surma ja kõik haigused on võidetud sellel hetkel, kui Jeesus läks risti poole. No nii, nüüd on see salm, kus sina saad deklareerida, eriti kui sul on krooniline haigus. Su käes on vägi, mis alistanud surma. Kõik haigused on võidetud. Sa oled elu ja vabaduse tooja. Hirmu tundma me ei pea. Laulam seda korra veel. Su käes on vägi, mis alistanud surma. Kõik haigused on võidetud. Sa oled elu ja vabaduse looja. Hirmu tundma me ei pea. Püha, püha, halleluja, universumi kuningas, me isa hea. Püha, püha, halleluja,
Jeesumi kuningas, me isa hea. Püha, püha, halleluja, sulle nii võime laulda. Me oleme juba Jumala ees olnud lauldes, aga me oleme ka sõnas tema ees ja pöördume tema poole ja paneme kogu oma usu, mis meil on. Nendesse sõnadesse, nendesse mõtetesse ja palume kaasa. Sest Jumal igatseb nii meie palveid. See on just kui hea lõhn tema trooni ees. Ja toome täna vanaste õhtul ühe hea lõhnalise ohvriaini Jumalale altari ette. Isa taevas, me täname, et meil on ees õigus. Aasta viimasel päeval ka või õhtul siin koos olles. Sinu poole hüüda. Ja me täname Jumal sind selle aasta eest. Me täname sind iga päeva eest. Me täname sind iga tunni eest. Me täname sind iga minuti eest, iga sekundi eest. Me täname Jumal, et sa oled olnud meiega. Aga isa, me täname, et me tohime ka uude aastasse deklareerida. Tervist. Me tohime uude aastasse deklareerida usku. Me tohime uude aastasse deklareerida paranenud suhteid, me tohime uude aastasse deklareerida sinu tundma õppimist. Ja isa, me deklareerime uude aastasse, et meie maa ja meie rahvas saavad rohkem siin tundma. Isa, see on meie palve. Aga meie palume ka ja hüüame Jumal sinu poole ja igatseme, nii nagu ka deklareerisime tervist ka kroonilistest haigustest. Aga Jumal ka ühe kodutu lapse palve ka kuskil kiriku seina peal, et mõtled, et ta vajab ja igatseb armastust. Ta vajab ja igatseb, et keegi paneks seda tähele. Ta vajab ja igatseb seda, et keegi kõnetaks teda, et keegi märkaks teda. Jumal, me usaldame tänasel vana aasta õhtul sinu kätte kõik üksikud, kes on kuidagi nagu hüljatud või tõrjutud või eemale peletatud. Kui sa oled ka täna vaatamas seda pildiraadio kaudu ja sina tunned ennast ära, siis palveta ja igatse seda armastust, et keegi kõnetaks sind. Ja Jumal, me palume, et sinu püha vaim võiks praegusel õhtul kõnetada kõiki neid üksikuid, kõiki neid hüljatuid, kõiki neid tõrjutuid. Isaga, me täname, et me tohime ka selle hulga ka, kes täna siin Karmeli kirikus on, sinu ette paluda. Ja paluda ka kogu Karmeli koguduse sinu kätte. Ja kogu selle uue aasta Karmeli koguduses sinu kätte. Jumal, sina tead, mis asjad peavad saama sündima uuel aastal. Isa, me palume, et need asjad saaksid tulla esile vaimu maailmast, just nagu need oleksid juba olevad. Isa, need asjad, mis oled valmis panud uueks aastaks Karmeli koguduse jaoks. Isa, me tõmbame neid taevast. Me palume, et need saaksid olevateks asjadeks. Isa, me palume ja kuulutame ka uuel aastal, et sa valmistaksid inimesi ette siia ilma sündima, et sa valmistaksid inimesi ette sinu omaks saama. Aga Jumal, me kuulutame ka, et uuel aastal need inimesed, kes peavad sinu juurde tulema, need saaksid sinu juurde tulla ja sina saaksid neid enda kuningriigis vastu võtta ja nendel oma pärja anda. Jumal, ole ette valmistamas inimesi. Ole ette valmistamas inimesi. Jumal, ole ette valmistamas seda kirikuhoone ehitust. Ole ette valmistamas, Jumal, neid asju, mis on vaja ette valmistada siin selles paigas. Isa, me kuulutame ka imelist aastat ka Gunnari ja tema pere ellu. Me kuulutame sinu õnnistust talle. Isa, me kuulutame meie kõigi eludesse sinu õnnistust ja korda minekut. Isa, me kuulutame meie eludesse küllust, mis ei ole küll materiaalne küllus, vaid mis on küllus, kui Jumal sinu püha vaim elab meie sees. Isa, me kuulutame nendesse töölõikudesse, mis iganes siin selles paigas on, Jumal, ühte kasvu, Jumal, ja ühte sinule lähemale tulekut. Isa, me täname, et sina oled oma püha vaimuga siin selles paigas ja sa tahad kõnetada igat ühte. Isa, me täname, et me oleme uuel aastal teised inimesed. Isa, me palume, et sa annaksid andeks, mis me oleme sellel aastal viltu teinud, kui mis me oleme valesti teinud, kus me oleme valesti rääkinud, kus me oleme valesti käitunud, kus me oleme valesti otsustanud, kus me oleme valesti pööranud. Isa, me palume, et sa tühistaksid need valed asjad. Ja isa, me kuulutame ka uueks aastaks, Jumal, sinu tarkust. Sinu tarkust teha õigeid pööranguid, teha õigeid samme,
käia õigete inimestega, suhelda õigete inimestega. Isa taevas, me täname, et me tohime tuua taeva maa peale. Isa, me palume täna siin saalis olevad inimesed, kellel on mingid isiklikud küsimused ka meie südametes, et nad ei julge kellegi poole pöörduda, aga need probleemid asjad on see. Isa, me kuulutame uueks aastaks, saa vabaks. Jeesuse Kristuse nimel, saa vabaks. Saa vabaks. Isa, me kuulutame tõesti ka veel kord seda armastust, sa näed tõesti. Ka need, kes ei ole hüljatud, ka need, kes on oma perede keskel, ka need inimesed vajavad ja igatsevad armastust. Jeesus, sinna me kuulutame ka tänasel õhtul rohket sinu armastust. Isa, et sinu püha vaim saaks need inimesed üle võtta ja see armastus oleks nende sees, aga mitte ainult nende sees, vaid Jumal see armastus paistaks välja ja see saaks välja elatud oma pere keskel, oma kogukonna keskel, oma töökohtade keskel. Jumal, paljunda seda armastust. Paljunda oma armastust meie sees läbi püha vaima. Isa taevas, me täname, et sa ka kuidagi oma sõna kaudu nagu kutsud esile, et kui me oleme midagi nagu kuulnud enda elude kohta, siis sa igatsed ka, et me nagu võtame selle vastu ja ütleme, jah, Jumal, ma võtan selle vastu. Kui täna on need palved olnud midagi sinu suhtes, olnud õiglased palved või õiged asjad sinu jaoks, siis ütle, jah, ma võtan vastu selle. Jah, ma olen nõus sellega, Jumal. Jeesus, me oleme nõus sellega, et sina armastad meid. Jeesus, me oleme nõus sellega, et sina püha vaim oled oma elu aseme teinud meie elusse. Jah, me oleme nõus sellega. Jeesus, me oleme nõus sellega, et sina maksid meie eest Golgata risti peal meie patud. Me oleme nõus, Jeesus, sellega. Me võtame vastu, Jeesus, sind. Me võtame vastu selle töö, mida sa oled teinud. Jeesus, tänu, et me võtame vastu selle, et me oleme uuel aastal paremad inimesed, sest sina elad rohkem meie sees. Jeesus, me võtame vastu selle. Jumal, me täname, et sa oled juba selle ülistuse vastu võtnud. Tänu Jumal, et see hea lõhn on ka tulnud läbi meie kõigi palvete sinu ette. Jeesus, võta see vastu, palun. Me täname Jumal, et me oleme poolikult palunud, sest me ei tea kõiki asju. Ja sellepärast, Jeesus, me ütleme sulle aitäh, et sa oled isa paremal käel. Ja palvetad meie eest. Ja sa teed üle meie palvete. Ja olgu need palved ka täna, mida meie oleme palunud, aga Jumal, mida sinu poeg Jeesus Kristus sinu paremal käel palunud, olgu need palved kõik täna sinu ees. Isa, seda me palume su poja. Jeesuse Kristuse võimsal nimel. Aamen. Ja kogudus ütles... Aamen. Olge head sõbrad, võtke istet. Aitäh, Eerek. Võibolla kõik ei tunne Eerekut. Eerek on Avispeakoguduse pastor. No, et elus ongi aeg-ajalt täpselt nii nagu selle lauaga, et see laud on nii täis, et proovi siia kuidagi Jumala sõna mahutada, eks ju veel. See tundub, et see Jumala sõna on nii ohtlik, see parem siit minema. Tegelikult ei ole Jumala sõna läda midagi, vaid see laud on nii ohtlik, et see sõna ei taha siin püsida. Praegu on ju populaarne aeg vaadata siis üle, et uude aastasse mõeldes, millised sest tähimärgis peaks olema üldse sündinud, et kõik asjad läheksid hästi, eks ju, et mis siis minu tähemärgile. Teate, ma väga head ennustust võin meile kõigile öelda. Siin Mattuse 5. peatükk 18. salm ütleb, et ükski märk ja täht sellest raamatust ei kustu, ei kao ära enem, kui kõik saab teoks ja kui see maailm ükskord lõpeb. Nii et kui sa sellest tähemärgis oled järgmisel aastal ja selle aasta viimased tunnik ka, siis tea, et selles tähemärgis olles on kõik väga hästi ja väga korralikult. Amen. Teate, aga ikkagi ma näen, et ma peangi tegema seda, et ma pean natukese korrastama seda lauda. Ja võibolla see on midagi, mida sa pead korrastama. Võibolla mõnel meie laual on isegi kirikuraamatud liiga palju. Me teame väga palju seda asju, me loeme väga palju seda asju, aga kui me vaatame oma elu, siis see ei ole korrastatust on meie elu. Võibolla keegi peab mõned filmid, isegi kui need on väga head filmid, eks ju, väga popid, äkki peab need ka laualt ära panema. Noh, ma ei tea, kas sul piisab kahes kalendrist. Neid ei julge ära panna, sellepärast, et kui ma need ära panen, siis ma ei mõned üldse, mis ma homme enam tegema pidin, eks ju nii. Aga teate, vahes peab seda ka ära panema, sest muidu sõna ei mahu ja noh, tänu Jumalale, et Mattuse evangeeliumis ei ole öeldud, et ükski tähemärk siit ei hävi. Need nii kui nii, eriti kui sul on ahjuküttega korter hävivad. See on väga hea, noh, ma ei tea, siin on veel muusikat ja mul on ikka keellessi videot peavad ka olema ja siin on natuke see mõned raamatud, äkki midagi veel mahub. Nii.
Tead, võib-olla isegi sellest veel ei aita, kui sa lihtsalt paned Jumala sõna oma elulauale. See peab võtma ühe hoiaku ka oma elule. Ühe palve. Eerek palvetas juba nii hästi, aga siin on üks palve, mis ütleb Jesus fills my cup. Jeesus, täida minu kruus. Ja siin põhjas on öeldud, et fill me up, täida mind täiesti ülevoolavalt. Nii et kui sa mõtled seda järgnevat aastat või seda aastat, kuulge, ongi nii. Vaadake, ongi nii, et kui sa ikkagi nii nagu sõna ütleb, väga hea. Kui ikka sõna järge käid, pane ikka veel ardi. Vaata, issand paneks ikka täis. Absoluutselt. Aga kuna meil on inimlikud piirid, ärme seda teed hakkab üle voolama. Selleks on ta liiga kuum, tänud. Las ta aurab meil siin vahepeal. Tegelikult on see väga hea tee, mis siia sisse läks. Nii et oled sa siis siin või seal pole ekraani. Ma julgustan sind. Vaata üle oma laud, et seal oleks ruumi Jumala sõnale, aga eelkõige vaata üle oma süda. Kas seal on see igatsus, et Jeesus, täida mind täiega. Aga võib-olla sa vaatad tagasi oma aastale ja ütled, et noh, mis iganes sinu elus Gunnar on olnud, sul on alati see päiksega pähe saanud nägu, on siis su nimeks Gunnar Kotiisen või Tauno Toompu, nagu mõned siin juba mind tänase päeva järgi ERR-ist norisid. Aga tead, ma tahan julgustada siin ka, kui sa tahaksid võib-olla enamus oma möödunud aastast maha jätta ja öelda, et ma ei tea midagi saab kaasa võtta. Siis Paulus, teises Korintuse kirjas, kui ta vaatab oma elule tagasi, siis ta on õppinud ära ühe tohutult võimsa sõna Jumalalt. Ja see sõna oli nii lihtne. Sulle saab küllaldaselt minu armust. Ükskõik, mis su elus on olnud, kui sul on läinud täiega hästi, siis sõbrad ilma Jumala armuta on see lihtsalt prügi, mis tuleb üle elamiseta. No tegelikult on. Sellepärast, et ühel hetkel, kui me peame võtma oma kohvrid, sest ju Heebrea kirja 13. peatükk räägib, et meil ei ole siin jäädavat linna, me otsime tulevast. Ja ühel hetkel, kui sa pead võtma oma kohvrid ja minema oma taevasesse koju, siis ei piisa sellest, kas sul oli väga hea aasta või väga halb aasta või väga keskpärane aasta. Ainus asi, mis piisab, on see, kas üle kõige selle oli Jumal arm. Keren, ole hea, tule appi. Ja viimati me nende kohvritega küll koos seiklesime, tõsi see on, aga Keren laulab teile ühe väga ilusa laulu. Ja kuigi see on sügavalt minoorne, siis luba sellel laulul tõeliselt nagu vajuda oma nendesse eluvaldkondadesse ka, millele tagasi maailmas su südant täidab valu. Sajab alla rohket lund, ehk hangub tunde tulv ja
segalve laul on külm ja kurb, sest just kui tormi murd, ma hüljatuna maas. Mu hääl on majakaks su teel, sind üle maa ja vee, ma siia hüüan taas. Su arm on siin. Su arm on siin. Ja ma tean, kus on minu paik, see on sinu tiival. Ma tahan täna, enne veel, kui me ühes koos korrastades seda lauda, kiidame Jumalat meie enda elude nagu sellise keskpunkti taas paika panekuks, vaadata koos Jumala sõna. Ja ma ei tea, millisel moel sina prooviksid aasta lõpuks Jumalat sõna saada. Mina tänavu aasta istusin ja kuulasin ja eks sina pärast siis otsustad, kas see oli pastori sõna või Jumala sõna, aga ma tahan sind julgustada, et sa võtaksid selle vastu Jumala sõnana. See on kõige imelisem, et aegajalt keegi võib rääkida täiesti tavalist asja, keegi võib laulda mõnda täiesti tavalist laulu, aga kui sinu süda on selle koha peal, mis ütleb Jeesus, täida minu kruus, siis see, mis on tavaline, saab eriliseks ja imeliseks Jumala sõnaks. Sa võtad ja haarad sellest kinni ja see muudab täiesti sinu elu. Peetrus oma esimeses kirjas ja ega täpselt piibli uurijad ei teagi, millal need tema kirjad on kirjutatud. Tõenäoliselt peab see olema enne 64. aastat, kui algas juba Roomas suur kristlaste tagakius, kui Nero alustas tohutu kampaaniaga ja ilmselgelt ka ennem kui oli 70. aasta, kui Jeruusalem hävitati täiesti sisuliselt pühiti maa pealt. Ilmselt muidu oleks ikka kudagi see nendest kirjadest läbi pidanud kumama. Nii et see on kristlase ajaloo mõistes suhteliselt värske raamat. Ja ma loen sealt ja sa võid kaasa lugeda nende sõnadega, mis seinale kohe tulevad. Ühe lõigu esimese Peetruse 4. peatükist ja 7. salmist alates, mis ütleb nii. Aga kõige asjade lõpp on lähedal. Olge siis arukad ja kained palveteks. Üle kõige. Olgu püsiv teie oma vaheline armastus, sest armastus katab kinni patude hulga. Olge üksteise vastu külalislahked ilma nurisemata. Teeni kui iga üksteis selle andega, milled on saanud, nagu Jumala mitmesuguse armu head majapidajad. Kui keegi räägib, siis ta rääkigu nagu Jumala sõnu. Kui keegi teenib, siis ta teenigu nagu selle jõuga, mille Jumal annab, nõnda, et Jumal saaks kõigiti austatud Jeesuse Kristuse kaudu, kelle päralt on kirkus ja võimus igavesest ajast igavesti. Amen. Armsad, ärge võõrastage enestest tulekuumust, millega teid pannakse proovile, nii nagu sünniks teile midagi võõrast. Vaid rõõmustage, et nii nagu te olete Kristuse kannatuste osalised, võite rõõmuga hõisata ka tema kirkuse ilmumisel. Õndsad olete teie, kui teid teotatakse Kristuse nime pärast. Sest siis ingab teie peal kirkuse vaim, Jumala vaim. Ärge oga keegi teie seas kannatagu mõrtsukana või vargana või kurjategijana või teiste ellu sekkujana, aga kes kannatab kristlasena, ärgu häbenegu, vaid antku Jumalal au selle nimega. Sest käes on aeg kohtu mõistmisel alata Jumala kojast. Aga kui esmalt meist, missugune lõpp ootab siis neid, kes ei võta kuulda Jumala evangeeliumi? Ja juba, kui juba õige pääseb vaevu, kuhu siis satub Jumala kartmatu ja patune? Seepärast ka need, kes kannatavad Jumala tahtmise järgi, usaldagu oma hinged, head tehes tema, ustav looja hooleks. See on väga tihe tekst ja ma tahan täna siin peatuda tõesti ainult mõnel väga lühikesel mõttel. Ja ole avatud, et Jumal saaks nendest mõtetest midagi täiesti uut rada sinu jaoks hakata ajama. Ja võib-olla need kvaliteedid, mida Peetrus siin pühavaimu õhutusel on esile toonud, võib-olla seal on üks või kaks, mida sina täna kuuldes peaksid kirjutama märkme paperi peale ja tegema nii, nagu Mooses õpetas Iisraeli rahvast oma 5. raamatus öeldes, pane see oma vetsu akna peale, pane see oma välisukse
lingi kohale, et sa näeksid, pane see oma auto, armatuur, laua keskmesse kohta. Sa mõtled, Mooses küll midagi sellist ei rääkinud. Absoluutselt, Mooses räägib seal ja ütleb nende päevade kohta olulised paigad, kuhu kohta see sõna jäädes su silma kogu aeg riivab selles parimas mõttes. Nii et lase Jumala vaimul ennast kõnetada ja me peame tunnistama, et see on nii huvitav, kui me loeme seda Peetruse kirjas ja me ütleme, et kuidas sa saad üldse sellist asja tõsiselt võtta? Sest nagu ma juba ütlesin, see on kirjutatud tõenäoliselt enne 64. aastat. Ehk et varsti 2000 aastat tagasi. Ja ta kirjutub siis, et kõikide asjade lõpp on lähedal. Kummas see seltskonda meie positsioneerime? On üks osa inimesi, kes ütleb, et Jumala sõna on absoluutne tõde. Minu tõlgendus sellest, see on parimatel päevadel natukese saan aru, aga tavaliselt ütlen, issand, mulle sündiku su sõna järel. Siis on teine grupp inimesi, kes ütlevad, et minu tõlgendus on alati õige. Ja parimatel päevadel Jumala sõna natukese ühtib ka sellega. Aga tegelikult, kui sa loed piibli uurijaid, siis sa ütled, et seda pole üldse teada, kas selle on kirjutanud Peetrus siia. Sellepärast, et vahepeal, kahekirja vahepeal on see stiil muutunud ja siis on veel teine ja kolmas ja neljas. Õudust, vahesed inimesed, kes peavad mõnede kümnete aastate pärast minu eneseväljendust hakkama juurdlema. Või minu e-maile. Enamus neist arvaks, et tõenäoliselt oli see Karmeli koguduse pastor oma kodakondsuse altkemaksu eest ostnud. Sellepärast, et ega siis normaalne eestlane saa selliste kirjavigadega kirjutada. Noh, vaata, kõiki kirju ma jõua läbi spelleri saata, mida ma lihtsalt kirjutan. Ja ala ilma mu mõte liigub palju kiiremini kui minu näpud. Nii kui ma pärast üle loen, mõtlen ise ka, miks need sõnad täitsa poolikud on või aegajalt on pikas sõnast ainult kolmandik. Aga noh, sõrmed lõpetasid seal sellepärast, et mu mõte oli juba neljandas lauses seal teema. Nii et sõbrad, mina julgustan sind, kui sa loed Jumala sõna, jää sellesse seltskonda, kes ütleb, see on alati tõde. Jumal, kas mina sellest täna lõpuni aru saan, on ise küsimus. Aga minu jaoks ja kui ma loen ja vaatan seda konteksti, milles Peetrus elab, siis ühes küljest me peame tunnistama, et see oli täiesti profetlik pilt nendele inimestele, kes elasid siis. Sest selline elukorraldus, nagu nemad olid harjunud, lõppes. Ja tegelikult, kui sa loed heebrea keelt ja loed ka aramea keelt, millesse on kirjeldatud, siis seal ongi ajavormides nagu keeruline orienteeruda. See ajastu või tegelikult nii toredalt, nagu mulle meeldib, kirjutab siis täiel laiendatud tõlkega piibel, tõutab kõikide asjade, ja meie ajastu kulminatsiooni lõpp on lähedal. Seepärast olge palvetamiseks mõistlikud ja enese kontrollitud. Ehk püsides tasakaalus ja keskendudes Jumala asjadele, nii et teie suhtlus temaga oleks selge, mõistlik, konkreetne ja meeldiv talle. See on see, kuidas Amplified tõlge seda lahti kirjelda. Ja me näeme seda. Kui prohvetlikult Peetrus seal ütleb, et ärge pidage võõraks, tule kuumust eneste sees. Sellel hetkel ei olnud ju nii, et Peetrus kirjutas oma kirja valmis ja kristlased nägid seda kohe sellepärast, et nii kui ta vajutas nupule send, see jõudis kõigile. Ei, enamus usklikele, see jõudis ikkagi ka piibliuurijate arvates pärast traagilisi sündmusi Roomas, kui Neero oli süüdanud põlema kogu linna ja süüdistas selles kristlasi. Pärast neid traagilisi sündmusi, mis juhtusid Jeruusalemmas, kui Jeesuse profeteering, et kivi ei jääta kivi peale templis, miks? Sellepärast, et kuna juudid olid nii tohutud vastupanu osutanud kogu aeg ja läbi kümnendit, siis Rooma võim otsustas pühkida Jeruusalema maa pealt. Lõpuks ei saanud muidu, kui kõik pandi põlema, tulega vallutati ja templis olnud kuldriistad sulasid selliselt, et see kuld kätte saada võetigi tempel kivihaaval lahti, sest see kuld oli sulanud sinna kivide vahele ja selle tõttu läks täide Jeesuse poolt öelda profeteering. Nii et tolle ajastu inimesed, lugedes seda, ütles, et Peetrus, täna ei ole küsimus, kas mina tõlgendan seda õigesti või valesti. See on olnud Jumala sõna ja ma võtan seda täie rauaga. Ja sellepärast täna meie võime võtta ka ja tunnistada ja öelda seda, et Jumal, millal iganes tuleb su poeg tagasi ja lõpeb see ajastu, mida me nimetame maailma ajastuks. Ma tean seda, et sa oled annud minu ellu etapid ja ajad, mis lõpevad. Ja ma ei saa oma elu esimest korda. Kui ma käisin Ameerikas, siis ma pean teile ausalt tunnistama, ma sain selle ostuhulluse pisikuga täiesti vastu pead.
Olles seal mõnedes Ameerika poodides korraga, mul tekis see sama tunne, kuna maailm lõpeb homme, siis täna tuleb kõik ära osta, mis veel osta annab. Sest võrreldes meiega oli seal nagu päris odav. See kord, kui ma esimest korda käisin USAs, oli dollar euro suhtes väga madal. Üks kõik, mida sa vaatasid, see kõik oli odav. Ja no ma ei tea, sellega olaga, millega ma koju jõudsin, ma enamuse kohta mõtsin isega pärast. Mis asja ma selle ossin? Aga üldiselt, kui sa käid seal Ameerikas, üks kõik, mis tunne sul on, reaalsus tuleb kätte siis, kui sa jõuad koju ja sa pead selle kohvrisse pakkima ja mitte lihtsalt kohvrisse pakkima, mul on alati kaasas selline kaal. Sa paned selle kaalu sinna külge, tõstad üles ja siis sa saad aru. Sellega ma lennukisse ei pääse. Viimane kord, kui me nüüd veel Kereniga tulime, siis mul kaalu oli, ei olnud ära kaotanud, aga see oli nii kindlasse kohta pandud, me leidin seda üles. Siis pakki, no, enam vähem ilmselt. No ühe koti pakkisime ikka liiga täis, seal kaalu peale vaatasin, tein oli tühi, nii et tuleb ühest võtta ja tõsta teise. Meie selja taga oli nii lahe vanapaar seal, nii et kui ma olin oma koti pannud ja selle lahti tõmnud, hakkasin ne komme üle tõstma teise kohvrisse, siis see vanahära ütles, kommide pärast ei pea te muretsema. Te võite need vabalt meile anda, kõik, mis üle kaalules on. Aga teate, me elame siin samamoodi. Ja me võime ühest küljest võtta seda nagu piiranguna, et Jumal ütleb, et kõikide asjade lõpp on lähedal ja meil ei ole siin jäädavat linna, vaid me otsime tulevast. Ehk, et meie elu kohvritel on piirangud peal. Me ei saa kõike teha, me ei saa kõike osta, me ei jõua igale poole minna. Teises küljest sa võid mõelda tänu Jumalale. See on ikka hea, mida Jumal ütleb. Ma ei pea muretsema sellepärast, kas ma jõuan kõik suuremad televiisorid ära proovida, kas ma saan kõik paremad ja odavamad reisisihid ära kasutada, mida praegu Trip.ee just pakub. Jälle lubatakse ainult 34 euro eest mingi norrakate odav firmaga sõita peaaegu igale poole, kuhu sa tahaksid sõita. Võid olla vabalt. See võib minna, sest see ei mahu minu kohvrisse, sest ma olen tehtud vabaks. Kuulama seda, mida Jumal on mu elu jaoks andnud ja teate, kui hea on see, kui sa korraga võid öelda, ma ei peagi sõitma kõige parem autoga. Ma ei peagi elama kõige paremas majas ja võibolla mina olen üks nendest, kes võib elu lõpuni üürikorteris elada. Ja ma ei ütle, et teie peate seda tegema ja võibolla ma ka ei pea, Jumal teab, kuidas need plaanid lähevad. Aga ma võibolla võingi olla see, kes kogu oma ressursi paneb selleks, et kirikusse korter ehitatud enda jaoks ja kellegi teise jaoks ja... Ja korraga sa avastad, et see sõna, mis on pandud kirja tuhanded aastat tagasi, ei ole mitte piirajaks või täpselt see, mida Taavet ütleb. Ma olen näinud, et kõige täiuslikumal asjal on lõpp. Aga sinu käsk on väga avar, sest ma olen vaba nautima seda elu. Ja teate, nüüd ma olen pikkamisi aega võtnud, aga nüüd palju stressivabamalt hakanud ka Ameerikas käima. Mu pere teab ammu, et issit ei ole mõistlik tagasi oodata normaalsete kingitustega, sest ta ei oska neid teha. Isegi kui ta ostab kõige normaalsemat ossud ja see kord ma mäletasin, mis oli laste jala number ja naise jala number, tulles koju, oli nad ikka liiga suured. Pärast on fail, muidugi ma võtsin meeste letilt ja see oli meeste number, noh, number 8 meeste mõõdu järgi, mitte naiste mõõdu järgi. Teate, kui lihtne on, nemad enam ei oota, mina enam ei oota ja mul on palju vabam käia reisida, kus ma käin. Aga kui sa võtad selle, sõnumi, et Jumal, sa oled annud mulle piiratud aja. Millega ma seda täidan? Ja vaadake seda sama sõna võttes, mida me siit lugesime, ütlevad osad inimesed. Oho, kui kõikide asjade lõpp on lähedal, siis ärme tee mitte midagi. Mina loen Peetrust. Mulle tundub, et Peetrus ütleb, kui kõikide asjade lõpp on lähedal, siis teeme täiega kõike, mida Jumal on annud meile teha. Ta olete ilmselt kuulnud seda lausungit, mida viimasel ajal aina rohkem on öelnud, et inimkonna häda ei ole mitte see, et me sureme liiga ruttu, vaid see, et enamus meist on otsustanud elama ta mitte veel. Kunagi tulevikus. Ja see, et asjad lõpevad ära, ei ole meie probleem, vaid probleemiks on see, et me ei taha üldse alustada. Ja sellepärast ma tahan täna sind julgustada. Kuna kõikide asjade lõpp on lähedal, siis elame täna. Praegult sellega, mida Jumal meie kätte on andnud. Kellegile on andnud palju raha. Tänu Jumalale. Ela seega täna. Tee head täna. Planeeri seda, mida sa võiksid täna ära teha. Kellegile on andnud ta anni luua midagi. Siis loo täna. Kogu südamega sellest. Kellegile on andnud ta anni luua uusi suhteid. No siis tuleb seda ära kasutada ja isegi vähe kõheduse, ebakindlusega minna ikkagi eila sinna sauna. Ja mõned on küsinud, kuidas siis see linnasaun oli. Ma mõtlesin selle peale ja mul tuli selline vastus. Normaalne Eesti inimene ütleks ilmselt,
No ilmselt polnud kõige hullem. Minusugune Eesti inimene ütleks, täiega lahe oli. Minu arust oli see ikka täiesti Jumala õnnistus. Nii äge oli seal olla. Ja tõesti polki kõige hullem ka. Tegelikult oli see ka õigus. Aga see, mis sul on, sa kasutaksid täna. Ja siin Peetrus ütleb, ainult mõned märksõnad, ta ütleb, ma olen annud sulle palve. Kasuta seda täna. Ära poe palve taha peitu. Ära tee sellest religioosset turvaseina enda ja maailma vahel. Vaid, võta see suurimaks sõjareistaks, mis sul on, et enda ja maailma vahel olev müür maha lammutada. See oli see, mida tollel ajastul kogudus õpetas. Ta ütles, müü ära, mis sul on, jaga vaestele ja tule elame koos. Tollel ajal oli see ainuõige sõnum, sest 64. aastal konfiskeeriti nii kõik, mis neil oli. Ja kui keegi veel oli jätnud endale midagi vaiba alla peitu, siis 70. aastal, kui Jerusalem maha põletati, ei jäänud enam mitte midagi alles. Ainult need, kes täna müüsid kõik, mis neil oli. Barnabas müüs kõik, mis tal oli ja sai julgustuse poja tiitli endale. Täna on võibolla sõnum mingi muu, aga selle sõnumi kese on see. Ma tahan, et sa täna võtaksid palve ja mitte ei ehitaks sellega müüri enda ja maailma vahele. Sõideldes kuradit, ja paludes asjadest, mida oleks maru tore unistada, aga mille tegemiseks ma ei julge sammugi teha, vaid vastupidi. Ma julgen palvetada seda, mida palvetas Peetrus. Hirm oli naha vahel. Hirm oli naha vahel, sellepärast, et kõiki kiusati taga ja palusid anna oma sulastele täie julgusega kuulutada sinu sõna, et juhtuksid kõik need imeteod, millest nad loevad apostlitegude 5. Peatükis. Teine asi, mida ta ütleb. Armastas sajaga. Sest armastus katab kinni pattude hulga. Siin ta seda õpetab. Esimese Moosese raamatu, 9. Peatükis, on muster näide sellest, kui Noa pärast veeuputust, kui kõik oli lunastatud, kui kõik oli ilus, kui kirik oli täiuslik, jõi lihtsalt käpa maha sõna otseses mõttes. Ja siis tuli üks poegadest, kes rääkis puhast tõttu, ütles, kuulge mehed, tulge vaadake, isa on täitsa paljas. Mis me juukse vanamehega peal hakkame? Ja teine poeg tuli selge ees, pani teki õlgadele, ei vaadanud isa poole, vaid kattis kinni isa alastatud ihu. Ei, mitte alastust leidnud ihu, alasti olev ihu. Ja. Sest tolle ajastu kombe kohaselt ei olnud sünnis vaadata alasti ihu. See on see, mida tähendab armastada. Ja see on, kui mulle armu, et ma oskaks seda teha. See on see, kuidas me võime vaadata teine teise peale. Vahim juhke paljas porgant tead. Täiega vaata, mis ta seal tegi ja vaata, mis ta siin oli ja vaata, mis ta nüüd tegemata jättis. Aga kui me otsustame seda, et viimne aeg on käes, et minu ajast võib otsa lõppeda, siis issand ütleb siin, hei, palveta nii, et müürid langeks. Armasta nii, et patud oleksid kaetud. Järgmine asi. Ma arvan, see on täiesti kirjutatud meie tänasesse päeva. Peetrus ütleb, olge külalis lahked. Meil on täna sõbrad, nii palju kergem anda oma raha, kui anda oma aega. Meil on palju kergem pakkuda inimestele lahendusi, kui olla ise lahenduseks. Ma arvan, see on üks sõnum täna meile. Ärme leia vabandusi, miks mina ei saa olla külalis lahke. Miks mina, mul ei ole euroremonti ja mul ei ole, no enamus, mõni üksik saab öelda vabanduseks veel täna, mul ei ole veega kempsu ja sul on kemps. Tänu Jumalale, külased saavad pissil käia, kutsu külla, sest ma ütlen teile, palju rohkem muudetuid elusid sünnib mitte kirikutes, vaid kodudes, mitte vägevatel teenistustel, vaid võimsate avatud söögilaudade taga, kui meie otsustame olla külalislahked. Kuule inimeste lugusid, vaata tagasi oma lugu, mul on mõned muutused kirikus, aga te kujuta ette, mõned teavad, millest ma räägin, kui sa olid tädis Anne, laua taga. Eks vana profetist, vana tädi. Mõned on seal käinud. Jeekim, kus need olid lookas. Ja sa pidid sööma. Ja sa pidid eksima ära tema võimsate kallistuste vahele. Kas sa tahtsid võõralt naiselt musi saada või mitte? Ta ei küsin. Ta andis. Ma arvan, et issand annab andeks selle patu. Nii talle kui mulle. Sest ta oli külalislahke. Ja tead, kus ma mäletan neid kohtumisi. Palveta nii, et müürid langeks. Armasta nii, et inimesed oleksid kaetud. Ole külalis lahke, nii et sina oledki lahendus.
mõned asjad veel ja siis tuleb ülistus meeskond kahes isikus ja miljonis inglis lavale ja me laulame veel. Ja siis võtab Peetrus üsna pika aja ja räägib seda, et ärge kartke raskusi ja ärge kartke tagakiusu. Ja nii nagu ma ütlesin hämmastav, kuidas Peetrus sellel hetkel, kui veel ei olnud kristlastkonda sõna otseses mõttes tulega karastatud, räägib, ärge pidage võõraks seda tulekuumust, mis on teis. Need inimesed, kes lugesid seda pärast Neero hävingut ja Jeruusalema põletamist, ütlesid, kas tõesti midagi sellist võib olla minu sees. Peetrus ütleb pühavaimu läbi, ära karda seda. Ära karda seda, kui su sees kõik ära põleb. Vaid! Ta ütleb nüüd midagi. Lihtsalt mitte kartmisega ei saa meist mitte keegi hakkama. Vaid ütleb, aga rõõmustage. Ta ütleb, kui sa tahad taevas Jumala juures rõõmus olla, teate, see ei ole minu ekstraverdi välja mõeldud sõna, ausõna. Vaid, no loeme ise siis, ikka piiblist kohe täiesti. Kaksteist ja kolmteist salm, sa võid kerene seinale ka panna. Armsad, ärge võõrastage enestest tulekuumust, millega teid pannakse proovile, nii nagu sünniks teile midagi võõrast. Vaid rõõmustage, et nii nagu te olete Kristuse kannatuse osalised, võite te rõõmuga hõisata ka tema kirkuse ilmumisel. Nii et, kui sina ütled mulle täna, et mina hoian oma rõõmu taevasse, siis mina ütlen sul Uue Testamendi põhjal vale jutt. See ei ole Uue Testamendi teoloogia. Ma tean, et raskuste sees ei ole kerge rõõmus olla, ei ole kerge hõisata. Ja sellepärast, see sama laul, mida Keren laulis, me peame leidma oma elus üles selle koha, mis ütleb, su arm on sein, su arm on sein, su arm on sein. Ja jumal selle kitsikuse sees, ma otsustan hakata leidma üles seda rõõmu, mis viib mind taevani välja. Ja kõige lõpuks, isegi minusugused jutlustajad jõuavad lõpuni, lohutuseks sulle, nad on enamus oma märkmed jätnud selja taha, sest kõike seda ei jõua ju ära rääkida, mida on ette valmistatud. Aga 19 salm ütleb lõpuks nii, sellepärast ka need, kes kannatavad Jumala tahtmise järgi, usaldage oma hinged head tehes tema ustava looja juurde. Selle sõnaga võib kokku võtta kogu selle liigu, kui ta alustab sellega, et kõikide asjade lõpun lähedan, siis ta ütleb, aga teie usaldage. Ja siin vahele ta jätabki selle nimekirja, mida tähendab tegelikult Jumalat usaldada. See tähendab palvetada nii, et müürid langevad. See tähendab armastada nii, et teiste inimeste alastus on kaetud. See tähendab olla külalislahke nii, et elude muutusest me tuleme rääkima kirikusse, tähistama, mitte elude muutust me ei oota alati ainult kirikus. See tähendab teenida oma anniga, millest me üldse ei hakkanud rääkima. See tähendab ka kõige kitsamates oludes leida üles see rõõm, mis viib mind edasi. See tähendab seda, et kokkuvõttes ma elan täna. Ma otsustan elada täna kõigega, mida Jumal mulle on andnud. Hardi ja Regina, tulge aidake, et see sõna ei jääks teooriaks. Et see sõna jääks lihtsalt peagi laualt minu kõhtu rändava tohutu hulga vana aasta õhtu toidu koorma alla varjatuks. Vaid ma võtan nüüd aega ja koos nende järgnevate lauludega ütlen, issand, kui kõikide asjade lõpp on lähedal, siis ma tahan elada täna. Kui sa annad mulle homse, siis homne päev saab varsti tänaks ja ma ütlen, ma tahan elada täna. Ja kui sa annad mulle veel, inimesed, kui ma sain 40 küsisid, et noh, mis on järgmine sünnipäev, mida sa ootad? Ma mõtlesin ja ütlesin täitsa siiralt, et järgmine, mida ma tõesti nagu ootan, on 80, kui Jeesus pole tagasi tulnud. Sest ma arvan, et 40, 50, 60, need on iga enam-vähem sarnased. No, võibolla natukse paremaid tablette on selleks ajaks juba välja mõeldud ja võibolla veel mõned trikid on juurde. Aga see päris huvitav, kui Jumal armugin, kui vaadata, milline see 80-ga. Ma vaatan mõningate nägusid, täna mõtled hirmuga. Õudus küll. Ta plaanib nii kaua elada. Siis selle julguse ma olen saanud Mati Tiitrilt, kes ütles, et Jumal armust 80 võiks ära tulla. Aga siis ka, kui ühel hetkel oled 80, ütled, Jumal, täna ma tahan elada, sest ma ei tea, mis on homme. Oh, halleluja, isa. Oh, halleluja. Aitäh, isa, et sa oled annud meile igale ühele eri mõõdus kohvrid. Sa oled annud meile igale ühele eri mõõdus aegade raamistuse. Meil on igale ühele erinev kandmisvõime. See maht, mida me suudame oma ellu tuua. Aga isa, mina tänan. Ja kutsun üles neid, kellega ma koos olen. Täna ma
Aitäh, isa, et ma ei ela siin maa peal igavesti. Aitäh, Jumal, et ma ei peagi kõike läbi proovima. Aitäh, Jumal, et ma ei peagi elama kõige paremas korteris, sõitma kõige parema autoga, omama kõige paremat ka kirikut, kõige suuremat elitehnikat. Aitäh, isa, me võime elada täna. Elada täna, elada täna. Ja tuua sinu palge ette oma võidud. Ja tuua sinu palge ette ka kõige suurema kaotused ja kõige valusemad valud. Ja issand uskuda, et kõige selle keskel oled sina kuningas. Kõige selle keskel oled sina issand. Ja kõige selle keskel oled sa valitseja. Ja kõige selle keskel ma võin korraga öelda, et Peetrus küll on hea, et sa ei hoidnud ennast tagasi selle tagakiusu eel, vaid sa ütlesid selle pärast, kes te kannatate Jumala tahtmuse järgi, usaldage oma hinged head tehes, ustava looja hooleks. Kui usk võib öelda meid, tõsame üles, sõbrad. Mädas liikuda, lootusega tulles, ootame sind siin. Ootame sind siin. Oled kõige loodu, Isand, mu südant ikka tead, pääste plaani looja, meid sa armasta. Ootame sind siin, ootame sind siin, tõstes käed kõrgele su ees. Jeesus siin. Oled meile kogu tootus, su ustavus on suur, su liigi olu nõudes, vajame sind Jeesus. Ootame sind siin, tõstes käes. Hinged õmmed maailmas, elame su joo.
Jeesus, me päästja pole ühtki teist. Väärtiga hinge tõmmed minu sees, elame su jaoks, elame su.
tahaks korra jagada ühe mõtte. Ma olen Ivo, pastor Tallinnast ja siis kui ma hakkasime ülistama, Jumal näitas mulle ühe pildi ja ma nägin sellist keeristormi või keerist, kui sa olete näinud telekas näidatakse aeropilti, siis keeris keskel on siuke nagu liikumine ja see tõmmab enda ümber siis suuremat liikumust. Ma nägin, et see Karmeli kogudus on see kese, see keeristormi kese ja seal toimus meeletu liikumine ja see hakkas tõmmama erinevaid ühiskonna kihte liikuma selles linnas ja kaugemal ka. Ja samas see tõmmas ka liikuma kristlike kirikuid usklike erinevates konfessioonis ja kirikutes. Nii et see ümbriskond hakkas liikuma. Ja see on sellepärast, et Karmeli kogudus on liikuv kogudus. Siin toimub palju tegevusi ja samal ajal see on palvetav kogudus, mis paneb vaimsed asjad liikuma. Ja ma nägin sellist pilti ja ma usun, see on üks keeristorme kesksus, keskne koht. Ja ma usun, et Jumal teeb midagi imelist 2019 aasta jooksul läbi selle koguduse. Läbi teie ustavuse, läbi teie liikumised, läbi teie palvete. Ja paljud ühiskonnakihid saavad pandud liikuma. Inimesed hakkavad vaatama siia poole, hakkavad kõndima siia poole, siit ümbert mööda minema, piiluma, vaatama. Sest ma usun, et see keeris ja see liikumine on nii põnev, sest Jumal on siin keskel. Amen. Kas me võiksime palvetada koos? Isa, me täname selle imelise 2018 aasta eest, mis sina oled annud Karmeli kogudusse. Ja isa, me palume uut 2019. aastat selle kogudus üle. Me palume Jeesuse Kristuse nimel kõik, mida sina oled tõotunud ja rääkinud pastoritele, rääkinud diakonidele, rääkinud juhtidele, vabatahtlikele. Kõik see saaks teoks Jeesuse Kristuse nimel. See, mida sina oled kuulutanud, see, mida sina oled profeteerinud, see, mida sina oled näinud, et see kogudus peab millistesse kingadesse astuma, see saaks teoks Jeesuse Kristuse nimel. Ma palun ühte kiirenduse aastat järgmiseks aastaks. Ma palun, et asjad hakkaksid kiiremini liikuma. Karmeli kogudus hakkaks kiiremini toimima Jeesuse nimel. Sina koolitaksid ja kasvataksid kiiremini kui kunagi varem Jeesuse Kristuse nimel. Et siit võiks hakkada üks keeris liikuma, issand. Ma palun avatud südameid, issand. Inimesi, kes hakkavad nägema lahtiste silmadega. Neid ühiskonna inimesi, kes vajavad puudutust, kes vajavad armastust, kes vajavad tõmmet. Jeesuse Kristuse nimel, kes vajavad liikuma lükkamist. Jeesuse nimel, issand. Ma palun, et kõik kristlased hakkaksid liikuma, hakkaksid palvetama, paastuma ühel erilisel pühendumise viisil, mida siiamaani ei ole olnud Jeesuse nimel. Ma palun ühte paastumise aastat Jeesuse nimel, issand, kus inimesed paastuvad erinevate valdkondade eest, oma perede eest, oma abielude eest, oma laste eest, samas ka oma naabrite eest, kodutute eest, politsei eest, hooldekodude eest, Jeesuse Kristuse nimel. Ja me võime näha ühte liikumist, kus Jumala vaim puudutab erinevaid ühiskonna kihte siin linnas ja ümbruskaudsetes külades. Jeesuse Kristuse nimel las tulla, ärkamine las tulla, üks liikumine selles paigas, issand, mida see kogudus on palvetanud ja igatsenud aastaid. Jeesuse Kristuse nimel las see tulla läbimurde aasta ja las see kogudus teada, et Jeesus on issand ja Jeesus valitseb ja Jeesus toob need tõotused ja need profeteeringud teoks selles linnas ja selles koguduses Jeesuse nimel. Halleluja. Amen. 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 Jumal on hea. Amen. Amen. Siia lõppu me saame lauda ühe üli hea siukse vana laulu, mis tänase päevaga ka nii hästi haakub. See on täiega hea siuke. Mul meeldib, et ülistuslaulud on tegelikult siuksed viisistatud palved. Ja mina ise tihti palvetan lauldes muideks. See on nii äge. Ma tunnen, et mu süda läheb siis kuidagi õigesse asendisse. See on nii äge. Siin täna on ma, et oled olnud mu kõrval sa, nii päeval kui öö. Sinu kätt võin tunda ma, ülistan siin eest, mis sa oled teinud sa. Sulle kuulub minu süda nüüd, mulle kallis oled sa. Tänu sulle Jeesus, tänu sulle Jeesus.
et oled olnud mu kõrval sa. Nii päeval kui sinu kätt võin tundama. Ülistan sind kõige eest, mis oled teinud sa. Sulle kuulub minu süda nüüd, mulle kallis oled sa. Tänu sulle, Jeesus, tänu sulle, Jeesus, tänu püha vaim, tänu sulle, Isa, aamen. Tänu sulle, Jeesus, aamen. Tänu sulle, Jeesus, tänu püha vaim, tänu püha vaim. Tänu sulle, Isa, sõbrad, ja meie veel arvasime, et äkki läheb rahulikumaks. Issand teab, küll on hea, et ta teab mitte ainult oma plaani, aga ta teab seda ka, mis on meie sees olemas. Ta teab sinu ja minu jõudu. Ja ta ei pane kellegile suuremad koormad, kui me suudame kanda. Nii et see, millest me rääkisime eile, vaatame, et see tasakaal oleks õige. Vahest me teame oma probleeme palju detailsemat kui Jumala suurust. Aga õpime tundma Jumala suurust nii detailselt, et meie probleemid tunduvad juba üsna üldised. Ja kui siis tuleb keerist torm, ma ütlen, mis on siin ma olen, pöörita mind. Ja võibolla nendel aegadel sa võidki hoopis vastupidi olla väga õnnelik ja tänulik, et mul on issandanud nii väikse kohvri. Halleluja! Nii vähe asju, mida kaasast tassida. Ei ole vaja suuri palku, ega ei ole vaja suuri preemiaid, ega kus on ta annab neid. Tänu Jumalale! Siis ta annab sulle kohvri ka, millega seda tassida laiali kõikide nii, kes seda vajavad. Ära seda muretse. Aga tead, kui sul on olnud suured palgad ja suured preemiad, tead, et ega sellega vahest palju raskem ringi uhada. Ole tänulik Jumalale sellest, mis ta sul on andnud. Ja ela täna! Olge väga-väga õnnistatud ka kõik teie, kes te olete pildiraadios koos meiega. Võtke julgelt oma ellu see kruus, mis ütleb, Jesus fills my cup, täida minu kruus, nii et sina võiksid voolata üle kõike. Olge õnnistatud Jeesuse nimel. Amen.